Çocuklar, biz Nilo'ya sürpriz balon aldık Defne'yle, değil mi Defne? Nilo'ya bakalım neredeymiş? Balon verelim, ona sevinsin. Kedili balon aldık Nilo'ya. Nilo'ya! Nilo'ya, neredesin? Aç bakalım ışığı anneciğim. Nilo'ya neredeymiş? Aç şu ışığı bakalım. Evet, bakalım. Nilo'ya! Neredesin? Nilo'ya! Perdenin arkasına mı saklandın yoksa? Bakayım. Aa, yok. Defne, bu balonu Nilo'ya vermemiz lazım. Nerede bu Nilo'ya? Gel bakalım anneciğim. Burada mısın yoksa Nilo'ya? Aa, bu kız yine nereye saklandı Defne? Allah Allah. Gel mutfağa bakalım bir de gel. Gel bir de buraya bakalım anneciğim. Aa, nerede bu Nilo'ya Defne? Anneciğim, balon almıştık, ona sürpriz yapacaktık biz. Yatak odasına da bakalım gel. Gel yatak odasına da bakalım anneciğim. Gel bakalım. Gel bakalım, nerede bu kız ya? Acaba yine dışarı mı çıktı Defne? Yine asansöre mi bindi? Dışarı mı çıktı bu kız? Gel şuralara da bir bakalım da sonra gidelim asansöre bakalım, olmadı. Bakayım. Bak burada da yok, görüyor musun? Bence yine gitti. Orada var mı? Bakayım. Kilerde de yok. Bak şimdi. Bence yine gitti, bu asansöre mi saklandı? Dışarı mı çıktı acaba Defne? Nilo'ya gel gel, sana kedili balon aldık diyorum Nilo'ya. Kapıyı anneciğim aç bakalım, neredeymiş bu kız? Allah Allah. Dur bakalım. Dur bakalım anneciğim, dur. Dur bakalım, burada mı Defne? Bir bak bakalım. Nerede? Orada mı? Hah, orada da mı yok? Allah Allah. Gel bakayım anneciğim, gel. Gel bakalım, gel. Nerede bu kız? Tospi'ye soralım mı? Tospi'ye soralım, gel. Gel Tospi'yi bulalım, gel. Gel Tospi'ye soralım. Tospik. Tospik. Neredesin? Nereye saklandın Tospik? Aa. Tospik de yok ortalıklarda çocuklar. Tospik. Tospik. Nilo'yu bulamıyoruz. Gördün mü sen Nilo'yu? Allah Allah. Tospik de kaybolmuş çocuklar. İkisi beraber nereye gittiler acaba? Tospik. Aa. Tospik, sen burada arabalarla mı oynuyorsun yoksa? Biz Nilo'yu arıyoruz. Ona burada balon aldık. Balonu vereceğiz. Nilo'ya ortalıklarda yok. Sen merak etmiyor musun Nilo'ya nerede? Aa, gel bakalım gel. Bu Nilo'ya nerede ya? Bulamıyorum ben bu kızı Defne. Of. Bakmadığımız yer kalmadı. Ne yapacağız? Balkona gitmiş olabilir mi? Bence olabilir. Gel bir de oraya bakalım. Belki oradan çıkar çocuklar. Bulamıyoruz. Ona uçan balon vereceğiz kedili. Ortada yok mu kız? Aç bakayım anneciğim, balkonda mı acaba? Allah Allah. Aa. Çocuklar, Nilo'ya balkonda da yok. Allah Allah. Defne, bu kız nerede? Tospik de görmemiş. Bulamıyoruz biz bu kızı. Allah'ım ya Rabbim. Aa, bir ses geliyor. Nilo'ya, kız sen robot süpürgenin üzerine bindin. Evi mi süpürüyordun, biz her yerde seni arıyoruz. Ay, inanmıyorum Nilo'ya. Her yerde seni aradık. Sana gittik. Uçan balon aldık kedili. Defne, getir uçan balonu anneciğim, gösterelim. Çok beğenecek bence. O gitti, bakar mısın? Evi süpürüyor, robot süpürgenin tepesine çıkmış Defne. Görüyor musun şu kızı sen? Ah, bak gördün mü, düştün. Ah, seni yaramaz Nilo'ya seni. Biz her yerde aradık. Tospik de seni çok aradı. Ya bak, Tospik de burada. Gördün mü? Ay, birazcık da Tospik binsin üzerine, dur. Ay, Tospik de sevindi. Bak, sana balon aldık, gördün mü? Çok güzel. Çok teşekkür ederim. Al bakalım balonunu da. Ha? Çok güzel balonum var. Ay, ne attın öyle Defne? Aa, Defne gitti balonla. Kıskandı balonunu kesin Defne. Değil mi, Nilo'yanın balonunu kıskan. Ay, atıp duruyor, görüyor musunuz çocuklar? Kıskandı Nilo'ya balon aldık diye. Balonuna gidiyor, oradan Tospi'yi fırlatıyor. Bak. Bak. Seni var ya seni.